بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. Wadjima zangu wa kiislamu, handani ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na humbushiriyani usiku wema wa kheri, na uomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ike ho mahalani ikao ndo mliyo, nganyi harumwa hawa ya aman, na hawa ya iman, بمشيئة الرحمن. Wadjima zangu wa kiislamu, harimwa ye épisode ikao ndo yapvira, rimnikani miadi ya ukana harimwa ye épisode yinu, ngaridjo rihadithi wadjau, e namna lazimishiwa ye mdrume wa kiislamu yapange ye akhira yahahe, holiho ndo mdrumishiho no mtekelezo ze haki ne ze wajibu zahe mdrumshe. Ne namna ye mdrumshe wa kiislamu yadjo ushinda yapange uhayati wahahe wa akhira, ha utriya ndziani ze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, na urumishiha harimwa ye twaa yahusu ye mdrume wahahe. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hanika ye mdrume wa kiislamu neema zindji, hamnika na furaha yindji, na ndo wakati Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yasharisha ndola, ili ye mdrume wa kiislamu yaenshi harumwa wema, yaenshi harumwa apaisement, yaenshi harumwa soulagement, harimwa uhayati wahahe wa dunia no uhayati wahahe wa akhira. Yo nde mana ikao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala haonesa ya ukana ye ndola ya kiislamu nge bidiyo yenshi harimwa wema wa mahaba, na wema wa dini, na wema wa mastehi. Yo nde mana ikao Allahu Tabaraka wa Taala harambiya harumwa ye Kur'ani ya ukana hiri, وعاشروهن بالمعروف, na mnyenshi nda nyinyi no wandru washe ha ndjema na mahaba na wema. Watukufu wa Islam, namnadje leo yinu ye mdrume yadjoka upange akhira yahahe hosoni mwe mdrumshe, na ye ngumhutadjiyo ye mdrumshe yamsaidiye yapange akhira yahahe. Na ilo suala ikao ngalidjo ushangaza wandru wendji ukana bofu, ye pvanu mimi mdrume mleo ngamtaraji hosoni mwe mdrumshe hangu yanisaidiye ili nipange akhira yahangu. Naam, nguhutadjiyo. Bofu, tsina udjuwa ufanya ndrongo ikao ngazidjo utsongeza nindjiye mbepvoni pvwatsina ye mdrumshe, ngodjo shinda bo ngwa hipvendze. Hauka ze ndrongo ikao ngazidjo utsongeza undjiye mbepvoni ngizo zindji, sha djuwa ya ukana hoshinda uparise apaisement, uparise na utulivu wa uyenshi harimwa ibada ya nyongoha, ngohutadjiyo omsaada wahe mdrumshe. Harimwa omva uwo, ngamdjo mwenesani hadithi, ikao ye hadithi iyo ngedjo hudja ironese ila importance yahe mdrumshe, na ila rôle nkuu ikao ye mdrumshe wa kiislamu nguiwano harimwa le daho la kiislamu, sha malheureusement, washashi hosoni mwa wandru waume wa kiislamu ndo wadirikiyo ye sacrifice iyo, ne hazi ikao nde mdrumshe ifanyao. Na renge ye kiswa ya Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid, mongoni mwa wandru ikao wakaudjulihaniha na faswaha ya urongowa, wakaudjulihaniha na dini, wakaudjulihaniha na ufaume. Haizo watukufu, Harun ar-Rashid woyi, ngapvo kiswa iliyo maarufu ulawana naye ya ukana hakana mdrumshe, ikao ye mdrumshe uwo hakahumrumishiha, e mdrumshe uwo hakaufanya jitihadi ili mdrume hahe yaenshi ndro ho marengweni, yaenshi ndro harimwa uhayati wahahe wa dini, ruhiyan wa jasadiyan, randzi nde zilo ho mwoni udja izo ikao ndo zipvenuhao harimwa eziungo zahahe. Sha usiku mongoni mwa usiku, ye mdrumshe hahe halalikiwa harimwa shuhuli harimwa walima. Ngamdjuwao mdrumshe, au ngamdjuwao ye twabia ya kimdrumshe, o wakati ikao ndo yalo harimwa tengwe la kindruzade, e namna ikao ndo yakayao. Basi ye mdrumshe, o wakati yenda harimwa o walima ula, haishiya o wandru washe ngwatukuzao ye mdrume hahe, ya ukana, badi hundru bahati, ye mdrume haho badi ye urongowa ndro, ye mdrume haho badi ye udjibaliya ndro, ye mdrume haho, ika ngwelezo darasa, si ayi mdru kapvendze yaziye, haila hubba, haila ladha ikao ndo idjihundrao harimwa makalima yahe. E mdrumshe haka udjifahari. E mdrumshe haka urengeshe woshila, yadjonese hosoni mwa mabani hahe, hambiye mabani hahe wandru washe ukana, e namna mwonao ye mdrume hangu yapepeyao, e namna ikao ndo mwonao ye mdrume hangu yadjisao, holiho mirongozi, holiho zitrendwa, ola ndami, mi ndami ni programmeo ze hutuba yafanyao. Mi ndami ni programmeo e namna ikao ndo yadjibaliyao, na zila piya mzionao le trulila, ola ndami. Ngodjo mwanamshe yanikiwa pati. Ngodjo mwanamshe yanikiwa albaladi. Ngodjo mwanamshe yanikiwa mba msasa. Ya isinge mbapvi hanu wakati kaudo yalauniwa. O wanawashe wadjusiza harumwa mdji. Ayi, pvayi fundi ula kadjasoma mba hindru. Ayi, pvala ula fundi wa mabwere. Pvala ula fundi kao yatsona hata, yani mba maarifa hata yawa ukatsuidjuwa. Sha, ula nde mdrumshe ndo mwandzishiyo. Ula nde mdrumshe ndo mpangiyo ze ndrongoo zila zontsi pia. Ye information ilawa harumwa mdji. Ye information yeneya harumwa mdji. Baada yapvo wandru wandiso renga. Ngamdjuwao fundi wa sharabu yadjusizwa mba kunu namna ikao wandru wakayao. Ye information itsangaliya. Haruna Rashidi, yendo mra wa djuyu ngutsongo ishiya la même chose. Haso mra wa mbwani la même chose. Hayina mbapvi hanu yapvira ngutsombela ukana, oh, ndola, nde imamu ikao ngwandzishiwa ne mdrumshe, nde fundi ikao, yani hayina ndrongoo ikao ndo yafanya paka ye mdrumshe yamfanyilie. Haruna Rashidi ze ndrongoo zila zirende zimstaanjabisa, ze ndrongoo zila zirende zimbouleverse. Baada yapvo habali ya usiu na utungu wadjo dahoni. Hamwambiye mdrumshe ukana, bo mdrumshe ha, epvanu le pati. Ne ze ndrongoo ikao ndo nishiyao, zilawinao ho mdjini, zizunguliyao, ezi zilawana ndo. Ewe nde wazamba, e mdrumshe hamba kana naam, mi ndami nazamba, na ukana mi ndami nihupangiyao ze darasa, mi ndami nihupangiyao o uhayati wema ne le tunu, wo ndami. Ula Haruna Ar-Rashid hazidi usiu. Hamba hayi. Epvanu we usomo hindri, ngawe na diplôme hindri, ngawe na daraja hindri hata leo inu udjidaiyo kana we ndo unandzishiyao, we ndo unifanyiliyao. E mdrumshe hamba ukana yewa. Mimi tsi ndami nihufanyiliyao, mi tsi ndami nihurengeziyao, basi ngamdjo honesa ukana izo wahamba tsizirenge. Baada yapvo ye mdrumshe, ngamdjo mdrumshe, eka ngwandzo yafanye manigance, eka ngwandzo ya venger ezidjiriyo. Baada yapvo, eya howaidja, wandru ngwashelewao ne djumwa. La ilaha illallah. Ye mdrumshe ya howaidja, ngebidiyo ya préparer ye djumwa yahe mdrumme, ili yamfulie nkandu, ili yampasize nkandu, ili yamrengezize, yapveye biro yahahe, yambeleye ze ndrongoo zahahe, yamfungule ze ndrongoo zahahe. Eya howaidja, e mdrumshe kadjafanya ndrongoo, kadjamfula nkandu, kadjamfula siri, kadjafanya mba ndrongoo itsukao yontsi. Haruna Rashidi ngwandzo yadjifule nkandu, yadjipasize djuba, ishelewa eya hopvo masihu, e mdrumshe handiso mwambiye mdrumme ukana, pvanu kapvatsi shingo, pvanu kapvatsi ntsohole, pvanu kapvatsi kadha, pvanu kapvatsi kadha, pvanu mi ntsina leso, pvanu mi ntsina bubu, pvanu mi ntsina kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ngodjuwa mdrumme, ikao hapapiziwa ne mdrumshe. Problème hula, problème hula. E masihu yahe yaho wa wananya, hoshelewa pvo tasi, hashelewa na ufikiri ze problème shihu na djana ikao, nde mdrumshe ya imposer pvo masihu. Idhan hadjuwa pvo tasi, ye djumwa, ibidi mdrumshe yatemba madji ho mshanani, ile mdrumme yayele. Ibidi yampeshiye mna shahula mwema, yale ili yende djumwani, ibidi yamnike wana bisou. Ibidi yamnike wana câlin, ibidi yamrongoze wana mahadisi wema wadjisao. E mdrumshe kadjafanya hata. E mdrumme ngwandzo yarende, ngwandzo mba hindru yale, ngwandzo yadjifanyiliye. Basi ho handza yarekebeshe ze ndrongoo zila zontsi pia, iparisa ya ukana, e djumwa ibaki raha, yedjashinda yadjitaritibisha. Basi yona ukomo, o wakati yakahondo djumwani, e mba djuba haibalo ndziyani, pvala ndapvo yakareta harumwa ze ndrongoo zontsi pia watukufu. Basi wakati wasilo djumwani, yandise ye khutba, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ayi, abwe shingo, pvala e mdrumshe hamba kapvatsi shingo. Yani ngwandzo yeshele shingo, yaesheleye le bubu, yaesheleye ye nyumba, yaeshele zila, hende hapvuwa kuha kaza titi, katsushinda yahundra fasaha, yeleza ze ndrongoo. Basi, o wakati yende yarenda, ya bege harimwa ye khutba, wandru wadjusiza, ayi, pvanu leo ye mdrumshe kadjampangiya ye discours. Pvanu leo ye mdrumshe kadjamfanyiliya kadha, pvanu ye mdrumshe leo kadjamfanyiliya kadha, pvala zila kweli wetsi mdru ikao hasomo mba hindru. Na mwangaliye ye rôle ya mdrumshe watukufu. Na mwangaliye ye rôle ya mdrumshe watukufu wakati ikao ndo yatsu assurer ze dhwamana zahahe watukufu. Donc, Haruna Rashid hatimize discours yahahe, haredjeyo dahoni, pvwamwedja na haine, pvwamwedja na usikitivu, basi wakati haredjeyo dahoni, e mdrumshe haona ze suraya, haelewa izo ikao ndo zadjiri ho msirini. Hamba, ehe, yelewo yinu. Eza djiri hwendri, kutsurongowa, kutsuamba ndrongoo. E mdrumme haelewa wakati ula hamwambiya mdrumshe ukana, unisamihi, unisamihi bo mdrumshe hangu, ba kweli, o msomo o mwindji, ye diplôme ye nkuu, ndiyo ikao ndo uloniyo. Baada yapvo, irendeha msomo hosoni mwa pia. Idhan, yo nde mana ikao, Mtrume alayhi swalatu wassalam, harambiya ukana hindri, "Istawsu bin nisa'i khayra." Ngani musiyoni ulawana no wandruwashe wahanyu, mwenshi harimwa wema, mwarongoze ndro, mwafanyile ndjema zindji. Yo nde mana ikao, ngetsashiwa bo mdrume, ufanye jitihadi, urande sourire le daho. Hauka eke mdrumshe nge heureuse, le daho ngalidjo uvibre, le daho ngalidjo unawirishiha, eke mdrumshe nge malheureuse, kapvatsi zindao harimwa le daho. Tsi za dunia, eridje rambe za dini, haukana kuna ushinda uhundre apaisement, uhundre na tranquillité, utekeleze wadjibu zaho. Yo nde mana ikao, ye darasa yinu, ika hudja ironese e namna ladhimishwa mdrumshe, e mdrume yapange akhira yahahe, hosoni mwe mdrumshe wahe wa kiislamu. Watukufu wa Islam, ze ndrongoo za utsongeza ye mdrumshe yake heureuse, ya enshi ndro, izo tsi ndziro. Watukufu, mhadisize, fanya attention hosoni mwahe, ha? Mnike wana makado, hadisizo wana, mubise ho dahoni, izo zontsi pia katsutsaha million, katsutsaha milliard, ngazandzao temps na attention. Yo nde mana ikao watukufu, ngarimparaoni, harimwa barnamaji hama nda zinu, na harimwa mipango hama nda yinu, rifanye musahama, rifanye djunduo, ya ukana haina mdzima ndasi, yatowe mtsango wahawo. Yo nde mana ikao, mtsidiwaze ukana zidarasa zinu ngazipvirao harimwa YouTube, ngazipvirao harimwa page ya Facebook, bal ngazidjo upvira harimwa Instagram, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, narisane, rizipartage, riziaime, sha owindji rihutadjia hosoni mwanyu, eka ngawe na suala, ulawana ne darasa yinu, au ngapvo sujet ikao, ngiyo muhimu rihadisi, ulawana ne mipango yinu, utsione ndziro urantsiza harimwa commentaire, ili ridje ripange mipango mindrwadjine. Hata ndapvanu ngaridjo uparisana, harimwa darasa idjao, ikao ngaridjo ka hudja rionese wadjao, e namna mdrumshe yabidi yapange ye akhira yahahe, harimwa ye twaa yahe mdrume wahahe. Hata ndapvo, wassalamu alaikum.